Talup ma hatahonoanta diatei tupa hubani Tuhan. Halani marhitei pasu-pasuni, boi hita martumpu bani sogod ni ari on i rumah ni Tuhan on. Selamat datang ma hubani nasiam na baru ope maribadah i GKPS Cijantung. Ibadahta Minggu 7 Desember 2025, ai ma Minggu Advent paduahon. Topik mingguta ai ma paubah uhur halani domma dohor harajaon ni Naibata. Berbahasa Simalungun, model agendata model C, potum Psalmen 103 ayat 1 das hubani 6. Buka hita ma ibadahta bani hita na mamboban alat komunikasi, dear ma ase inonaktifkon. Masuki hita ma panorang saat teduh. Dodingkonon hita ma Haleluya 441, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear ni layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha Ia na pamalumkon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na mansortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposanmu songon manuk-manuk na gordaha. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasisongkon uhum bani halak na hona durun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong banami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagouan halani dosanami. Sonari domma ihaporsayai anjaha iauhon hanami haluahon na binereMu banami. Halani ai do ase marolob-olob hanami sonari i lobe-lobeMu. Na mangelek do hanami, ase pargogoi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalup Ham ma pamujionnami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamake hapentaran na hun Bamu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, marhitei buku Haleluya nomor 407, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na bagal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pakopkoponMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu banami. Ibagas Jesus Kristus sihopkop banami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong ate hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do, ase manggoluh hanami ibagas holong, dame ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham banami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu marhite na melestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lole hanami. Bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosaon. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei buku Haleluya nomor 356 ayat 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Psalmen bindu 72 ayat 1 das hubani 19. Ibasahon hita ma marresponsoria. Hanami ayat ganjil, huria mambaca ayat genap. Bani ayat 19, rup hita mambasa. Nini ma hata Naibata, humbani si Salomo: Ham Naibata, sai bere Ham ma panguhumonmu bani raja, pakon hapintoronmu bani anak ni raja. Sai mamboan hadameon ma sagala dolok bani bangsa in, anjaha butu-butu mamboan hapintoron. Bangsa in. Sai ipaluah ma sagala halak na masombuh, anjaha iurupi sipangodoh-odoh. Sai songon mata ni ari ma dokah ni umurni, anjaha songon bulan ma ia layur marsundut-sundut. Songon udan na mardabuh bani poir-poir, songon udan na tanoh. Sai martumbor ma hapintoron bani panorangni, anjaha gok hadameon ronsi seng dong be bulan. Manggomgom ma ia humbani Lembah Eprat das hu ujung tanoh on. Marsombah ma hubani imbang-imbangni, anjaha sagala munsuhni mandilat tanoh. Manrogop ma sagala raja manombahsi, anjaha ganup bangsa mangidangisi. Maidop do uhurni bani halak na malumat pakon na musil, anjaha paluahonni do tonduy ni halak na masombuh. Sai manggoluh ma ia, anjaha ibere ma hubani omas na hun Seba, anjaha sitonggonkon do ia tongtong, ganup panorang sipasu-pasuan do ia. Sai totap ma goranni lanjar, sadokah dong mata ni ari sai tarbarita ma goranni. Sai dapotan pasu-pasu ma marhiteihonsi sagala bangsa, anjaha parhatuahon ni sidea ma ia. Jahowa Naibata ni Israel. Anjaha napuji ma goranni na marmulia in sadokah ni dokahni. Gok hamuliaonni ma sab tanoh on. Amen, alo amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei Buku Haleluya nomor 312 ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida ampa na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinumbuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonSi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta do susur Ia hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing. Humbani si Maria sanggah na pe haliaban, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit, janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha undul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonNi. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dousa. Anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei buku Haleluya nomor 328, ayat 1 pakon 2. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon Minggu 7 Desember 2025. Na parlobei kegiatan. Na parlobei ibadah dan ibadah sekolah minggu, waktu pelaksanaan sadari on ari Minggu jam 8 WIB marianan i gereja. Na paduahon, kegiatan hari Selasa, inang latihan koor atap vokal grup dan liturgi untuk Natal. Bani ari Selasa, tanggal 9 pakon 12 Desember 2025, pukul 18 WIB marianan i gereja. Na patoluhon, sermon hadomuan majelis dan calon sintua, calon syamas, janah on ma sermon panutup bani tahun on, bani ari Kamis, 11 Desember 2025, jam 19 WIB, marianan i GKPS Cikoko. Na paopathon, latihan persiapan ibadah. Iadongkon setiap ari Sabtu jam 17 WIB, marianan i gereja. Tingting na masa pakon sipamasaon. Na parlobei, ontangan Natal na maposo. Natal seksi na maposo GKPS Resort Cikoko, ai ma bani hari Minggu, tanggal 7 Desember 2025. Waktu, pukul 18 WIB sampe salosei. Marianan i GKPS Cikoko dengan tema Persekutuan dan Pelayanan yang Berdampak, Kolose 1 ayat 10. Tujuan, agar na maposo menyadari dan mensyukuri penyertaan dan kehadiran Allah melalui Putra-Nya, yaitu Yesus Kristus. Diharapkan kepada seluruh na maposo GKPS Jemaat Cijantung untuk dapat menghadiri atau ambil bagian dalam kegiatan Natal ini. Na paduahon, Natal Lansia Distrik 7. Kami panitia Natal Lansia Distrik 7 Resort Bogor mengundang lansia jemaat GKPS Cijantung Resort Cikoko untuk dapat hadir pada acara Pesta Natal Lansia Distrik 7 yang akan dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 8 Desember 2025. Waktu, pukul 8.30 sampai pukul 17 WIB. Tempat, Gedung Pertemuan Jambur Simalem, Simalem Convention Hall, Jalan Raya Jakarta Bogor, nomor kilometer 48, Nanggewer, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jakarta Barat, Jawa Barat. Kegiatan, acara Natal Lansia Distrik 7 se-Jabodetabek. Haganupan lansia GKPS Cijantung kumpul i gareja jam 6.70 WIB atau 6.30. Berpakaian nuansa hijau, bahan kain Nusantara. Bapa pakai jas, baju putih, dasi hijau. Na patoluhon, perayaan Natal Seksi Inang se-Resort Cikoko tahun 2025. Iontang do haganup bapa pakon inang kuria on bani ibadah perayaan Natal Seksi Inang se-Resort Cikoko na iadongkon bani ari Minggu tanggal 21 Desember 2025. Panorang pukul 14.30 sampai salosei. Tempat GKPS Cikoko. Dress code hijau. Dear, ase roh ma hita haganup. Na paopathon, kegiatan panitia gabungan Bapa pakon Inang. Untuk persiapan Natal Seksi Bapa Inang, iadongkon do latihan koor Gemeinde dob salosei ibadah Minggu pakon ari Jumat pukul 19 WIB marianan i gareja. Untuk mangurupi panitia, ibahen do toktok riap sebesar Rp100.000 per KK, na iondoskon hubani bendahara panitia Natal atap bendahara sektor masing-masing, ase riap ma hita mangkobaskon. Na palimahon, Natal anak sekolah minggu. Perayaan Natal anak sekolah minggu ai ma ari Sabtu tanggal 13 Desember tahun 2025. Untuk persiapan perayaan Natal on, ase iojur orang tua ma niombahni, ase dihut latihan. Selanjutni, jadwal perayaan Natal tahun 2025. Na parlobei, perayaan Natal anak sekolah minggu GKPS Sijantung, ai ma bani tanggal 13 Desember 2025, pukul 16 WIB sampe salosei. Na paduahon, perayaan Natal SMK Global, tanggal 16 Desember 2025, pukul 15 das hubani 19.30 WIB. Na patoluhon, perayaan Natal gabungan Bapa pakon Inang, tanggal 20 Desember 2025, pukul 17.30 WIB atap satongah onom. Malam na paopathon, malam Natal GKPS Cijantung, tanggal 24 Desember 2025, pukul 18 atau jam 6. Na palimahon, hari Natal GKPS Cijantung, iadongkon hita do homa horja banggal na mapansing, ai ma bani tanggal 25 Desember pukul 8 WIB. Na paonomhon, perayaan Natal tuntunan dan ulang tahun seksi na maposo GKPS, iadongkon bani 26 Desember 2025, parmasukni pukul 18 WIB. Na papituhon, perayaan Natal SMA 98 dan 88 Jakarta, bani tanggal 16 Januari 2026. Berikutni, latihan organis gerejawi selama bulan Desember lang adong latihan. Berikutni, sosialisasi hasil sidang jemaat. Mulai awal tahun 2026, na parlobei, jemaat agar membawa Bibel atau Alkitab, karena ayat bacaan-bacaan firman Tuhan tidak ditampilkan di slide. Na paduahon, terdapat kotak persembahan khusus untuk pembangunan gedung sekolah minggu. Na patoluhon, jemaat yang membutuhkan Bibel bahasa Simalungun dapat menghubungi bendahara jemaat dengan harga 220.000 rupiah. Berikutni ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun untuk jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam seminggu kemarin. Sonari, masuk ma hita bani warta keuangan. Kas jemaat, saldo awal 19.620.776 rupiah, pemasukan 14.411.004 rupiah, pengeluaran 9.316.004 rupiah, saldo akhir kas jemaatta ai ma 24.950.776 rupiah. Kas pusat, saldo awal 10.883.000 rupiah, pemasukan 1.351.000 rupiah, pengeluaran 12.234.000 rupiah, saldo akhir kas pusat nol. Kas resort, saldo awal 5.247.000 rupiah, pemasukan 1.262.000 rupiah, pengeluaran 6.509.000 rupiah, saldo akhir kas resort nol. Kas ulang tahun gereja, saldo awal 97.458.666 rupiah, pemasukan 1.200.000 rupiah, pengeluaran 98.000.000 rupiah, saldo akhir 658.666 ribu rupiah. Kas seksi badan pakon tumpuan, saldo awal 125.916.276 rupiah, pemasukan 1.725.000 rupiah, pengeluaran 12.295.100 rupiah, saldo akhir 115.346.176 rupiah. Total haganupan saldo awal 259.125.718 rupiah, pemasukan 19.949.004 rupiah, pengeluaran 138 juta, maaf, maaf, maaf. Pengeluaran 130.354.104 rupiah. Saldo akhir 140.955.618 rupiah. Sonai ma tingting warta keunganganta. Untuk bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal pelayanan, data kehadiran sermon majelis, calon sintua, calon syamas, update data sensus jemaat dapat dilihat dan dibaca pada e-warta yang dapat di-download melalui grup WA sektor masing-masing atau melalui website GKPS Sijantung. Dihimbau kepada jemaat untuk menjaga kebersihan gereja kita, terkhusus adalah ruang ibadah, agar tidak meninggalkan sampah di ruang ibadah dan proaktif untuk menjaga kebersihan. Sonai ma tingting banta sadari on, martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Bapa, on ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kuriaMu, GKPS Sijantung ibagas na seminggu on. Sai marpasu-pasu ma Ham bani ganup kegiatan pakon rencana-rencana nami, ase haganup mardalan ibagas na dear, janah lambin marsangap marmulia goranMu ibagas pelayanan nami. Sonai homa bani keuangan nami, on ma duit na masuk pakon kaluar ibagas na saminggu on. Sai marpasu-pasu ma Ham Bapa, ase haganup tarsukupkon hanami, bahen haporluan ni kuriaMu GKPS Sijantung on. Bani na dob marsibere-bere, sai tambahkon Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin marbuah ma tongon horja ni tangan, haganupan in bahen hasangapan ni goranMu. Tarpuji ma Ham Bapa, on ma tonggo nami hu Bamu, sai saut ma harosuhMu bani haganup pargoluhan nami, sonai age rencana-rencana nami. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei buku Haleluya nomor 308, ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, isombah hanami ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus. Ipuji janah martarima kasih hu Bamu, halani gok ni pasu-pasuMu banami. Diatei tupa ma Bamu, marhitei holongMu, boi do hanami kuriaMu GKPS Cijantung, maribadah Minggu ibagas na dear, pakon marmalas ni uhur. Ham Bapanami, sadari on roh ma hanami hu rumah panombahanMu. Tapi lang hubotoh hanami, atap aha do na masa bani hasoman kurianami, na lang boi roh hu parmingguan bani sogot on. Tonggonami bani sidea, halani ibagas na hurang sehat, atap pe ibagas sitaronon, Ham ma mambere gogoh, Ham ma marhartuki uhur ni sidea, ase bani minggu-minggu na roh, boi hanami riap mamuji pasangapkon goranMu. Ham Naibata Bapa, piga-piga hari na salpu, domma parlobei ialop orang tua hinaholongannami, ai ma Inang Porliana Garingging boru Rajaguguk. Holong ateiMu Tuhan, hubani angginami naposo Ferdinand Garingging. Ham ma na manramotkon pargoluhan i, ase ulang tonjan ia bani mangadopi ari na masa on, ase boi ia bersemangat ibagas kehidupanni. Pasu-pasu Ham ma Tuhan langkahni, pasu-pasu Ham ma segala rencana pakon horja ni angginami on. Tuhan, marhiteihon ni AnakMu Jesus Kristus, marsada ni uhur hanami manonggohon pembangunan ni gedung sikola minggu. Pasu-pasu Ham ma bani haganup rencana, usaha, pakon horja na dob iparsiapkon panitia pembangunan. Bere Ham ma pasu-pasuMu, ase boi ipatumpu haganupan na iporluhon panitia, tarlobih ma ai dana. Ase marmudu-mudu huriaMu in, marsiurupan, marsada uhur, paima salosei pembangunan ni sikolah minggu ai. Tonggonami Tuhan, bere Ham semangat bani panitia. Bahat do pasu-pasuMu hubanami, bahat do pasu-pasuMu pakon sidea na dob mambere, atap pe na sihol ope mambere. Itonggohon hanami do homa rencana kegiatan perayaan Natal. Bani bulan on ipamasa do Natal seksi-seksi kuria, Natal sikolah minggu, Natal naposo, Natal gabungan bapa pakon inang, Natal lansia, pakon Natal resort atap pe distrik. Pasu-pasu Ham ma, o Tuhan, ase boi mardalan ibagas na torsa kegiatan perayaan Natal on, tanda ni marmalas ni uhur hanami mardingat ari partubuh ni AnakMu Jesus Kristus, Raja Sipaluahnami. Diatei tupa ma Bamu, jalo Ham ma tonggonami on. Mardingat hanami, o Tuhan, hubani haganupan korban bencana alam banjir longsor i Sumatera, korban bencana i Aceh, Padang, Tapanuli Tengah, Tapanuli Selatan, pakon daerah sekitarni na terdampak. Pusok do uhurnami mangidah na masa on. Bahat ope halak na magou, bahat homa do na magouan anggota keluarga, rumah, harta benda, pakon na legan. Bere Ham sidea hagogohon mangadopi na masa on. Itonggohon hanami homa bani pemerintah setempat das hu pusat, ase tarolos sidea mambere pangarupion bani korban bencana on. Janah hanami pe boi marsiurupan mambere pangurupion bani sidea. O Tuhan, holong ma Ham uhurMu. Tuhan, bahat do pangindoannami hu Bamu, tapi porsaya do hanami, Ham ma na parlobei mambotoh aha na porluhon hanami. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, mangelek hanami bani idop ni uhurMu, padaskon hanami tonggo pangapitionnami marhitei AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami nagori atas, sai pansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu tongah-tongah songon nagori atas. Bere Ham ma nami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima tangaronta ambilan malas ni uhur bani pagi ni ari on, pandoding lobei hita humbani buku Haleluya nomor 398, ayat 1 pakon 2. Dame na humbani Naibata Bapa, na mangatasi sagala akal, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Bapa, inang, hasoman na nihargana ni Jesus Kristus, hata ni Naibata na ondos banta bani panorang sadari on, ai ma na tarsurat humbani Injil Matius, pasal atau bindu na patoluhon, ayat 1 das hubani ayat 12. Dear ibasa hita secara margantih-gantih, ayat 1, bapa pakon pemuda, ayat 2, inang pakon pemudi. Dua, dua, ya. Nini ma, paubah nasiam ma uhur nasiam, Ai domma dohor harajaon nagori atas in. Ia si Johannes, ambulu ni unta do hioni, huling-kuling do gonditni, anjaha sipanganonni balang pakon manisan ni lobah. Jadi ididi si Johannes ma sidea i bah Jordan ai, dob isopotkon sidea bei dosani. Parbuahkon nasiam ma buah na tama, paboa na dob mubah uhur nasiam. Domma tampe tangkei bani bona ni hayu, ai pe sirobohon do sagala hayu na so marbuahkon na madear, anjaha sigijighonon hu bagas api. Bani tanganni do parpur, paborsihonni ma pardogeanni, anjaha patumpuhonni ma omeni hu tuanganni, tapi lamlamni tutungon do ai bani apuy na so ra mintop. Ai ma dasni, horas ma hubanta haganupan. Syalom. Hupatanda diriku tene. Ini baru pertama sekali saya melayani, berdiri i anjap-anjap on. Au margoran Pendeta Melisa boru Saragih, tepatnya Saragih Simarmata, Nyonya Purba Pakpak, niombah sada, hanami tading i Pondok Bambu Duren Sawit. Saya sebagai pendeta na maposo Distrik 7. Dari tadi saya perhatikan nih, kebenaran saya baru bawa makrab na maposo. Saya cari-cari na maposo. Kemarin rame banget inang bapa mandihuti makrab. Tapi hupardiatei, ija do na maposo tene. Nggak tahu, mungkin ada trip kedua, nggak ada pula trip kedua ibadahnya ya. Mungkin mereka sedang banyak kegiatan, maklum akhir-akhir tahun gitu ya, Inang ya. Malas uhur. Oh, mau Natal, latihannya mulai pagi ya. Luar biasa. Malas uhur, yang pasti kehidupan terus dianugerahi berkat Tuhan, ihamalaskon ma tong tene. Bapa inang hasoman na nihargana ni Jesus Kristus, menarik tentang pertobatan yang diarahkan, yang digaungkan, yang dinyatakan dan disampaikan oleh seorang Yohanes Pembaptis. Kehidupannya sederhana sekali kan, Bapa? Kan, Inang? Nongkan isobut, dia hidup dengan memakai jubah bulu unta dan ikat pinggang kulit, dan makanannya belalang dan madu hutan. Sederhana, tapi gaya hidupnya, pemaknaan hidupnya, dan tujuan hidupnya nggak sederhana. Kalau kita flashback ke belakang, sonaha do kehadiran seorang Yohanes Pembaptis di tongah-tongah keluarganya? Lebih menarik lagi, dia lahir dari sebuah keajaiban, bapa ni Zakaria inang ni Elisabet. Divonis mandul dan sudah lanjut usia. Ipabotohkon bahasa mereka akan memiliki keturunan. Zakaria, bapa ni seorang imam, tidak percaya. Halani lang masuk akal kan? Domma nongkan ai isobut mandul ia. Tambah ni ai homani domma matua. Domma matua sidea na dua. Tapi Tuhan justru kasih kepercayaan atas keluarga ini sampai pada akhirnya lahirlah yang bernama Johannes Pembaptis ai nongkan ai. Sompat do Zakaria mengalami kebisuan kan, halani ketidakpercayaannya itu. Tapi ketika orang menanyakan siapa yang akan menjadi ataupun siapa nanti nama anak kamu, dengan dia menuliskan Johannes ai nongkan ai, dan pada saat itu terbukalah pamanganni, boi ia marsahap, ia sebutkan Yahweh is gracious. Itulah arti dari Johannes itu sendiri. Keajaiban yang didapatkan tidak hanya pada saat kelahirannya, dilanjutkan sampai kepada kehadirannya, hajongjonganni di saat dia sudah dewasa. Bapa inang hasoman na niharganan ni Jesus Kristus, dia sosok yang karismatik ya. Boi nongkan ai ibasa hita bahwa banyak orang berbondong-bondong untuk memberi diri dibaptis, mendengarkan seruan, mendengarkan apa yang digaungkannya. Bayangkon hita anggo pori misalnya jumpah hita sasahalak yang sederhana penampilannya, mungkin kita nggak percaya. Zaman sekarang kan begitu pikiran duniawi. Orang menilai dari penampilan, dari kedudukan dan jabatan, kan ai do inang. Tapi tidak pada seorang Johannes Pembaptis. Ketika dia hadir di padang gurun, dia menyerukan pemberitahuan pertobatan. Banyak orang yang berbondong-bondong dari berbagai kalangan ai da. Dong do ijai pemungut cukai, dong do ijai homani halak Parise, Saduke. Berbagai macam orang dengan problema kehidupannya. Tapi tangar ia, ada apa kan ai? Oh, ternyata dia sosok yang karismatik pastinya. Dan dia menyampaikan kebenaran. Itu poin pentingnya. Lang asal hata na ipodasni ai kan? Tapi sesuatu yang benar-benar dari Tuhan. 400 tahun tidak pernah lagi didengar suara kenabian. Roh konsi sosok seorang Johannes Pembaptis nongkan ai, Johannes Pandidi nongkan ai. Dia menyampaikan kebenaran Tuhan yang digaungkan dalam situasi dengan berbagai peliknya kehidupan. Dan orang-orang yang mendengar pun memberi dirinya untuk dibaptis. Jadi dia termasuk pemimpin yang tegas, dia tidak kompromi dengan yang namanya dosa, dia tidak pandang bulu kepada siapa dia menyampaikan tentang kebenaran. Pori misalni siparambilan ra do sonai da. Lihat-lihat dulu siapa audiens, siapa pendengar. Anggo karas tuho ia padaskon hata ni Tuhan, lang marosuh homa ia bangku. Menjaga nama baik ataupun penerimaan diri, sehingga banyak ambilan-ambilan yang menenangkan dan menyenangkan telinga kan. Tapi tidak pada seorang Johannes Pembaptis. Oh tidak, halani memang hajongjonganni ai dia membawa suara kebenaran dari Tuhan. Dia sosok yang tulus, dia sosok yang luas, dan dia menyampaikan poin penting tentang pertobatan. Bapa inang hasoman na niharganan ni Jesus Kristus, bahkan isobut nongkan ai, engkau keturunan ular beludak, nini nongkan hubani halak Saduke pada saat itu dia melihat mereka dong ijai. Mereka ini kan orang-orang terhormat, Bapa inang. Saduke, Farisi kan, kaum elit agama, mereka selalu mengajarkan tentang yang namanya Taurat Tuhan. Mereka juga selalu mengajarkan umat bagaimana cara menghormati Tuhan. Ai ma horja ni halak Farisi ai nongkan ai. Tapi faktani pitah formalitas, parlaho jauh daripada kehendak Tuhan. Makanya dengan keras dan tegas, seorang Johannes Pembaptis berani menegur mereka dengan keras. Seng halani na laho pabadorhon sidea, tapi dia melihat bagaimana kehidupan halak Farisi, halak Saduke ai memang jauh dari perilaku yang seharusnya. Jauh dari perkenanan Tuhan. Makani hita haganupan na niharganan ni Jesus Kristus, berita pasal pertobatan on bukan sekadar omon-omon. Banyak orang memikir bahwa ketika dikatakan kerajaan Allah sudah dekat, kan ai do poin ni kan, kerajaan Allah sudah dekat. Bertobatlah, nini Johannes Pandidi. Sambil dia mandidi haganupan na roh hubani. Pertobatan dan kerajaan Allah yang sudah dekat itu bukan sebuah konsep semata. Anggo konsep kan boi do lang ihorjahon ai, teori hasaya, lape fakta, ra do sonai kan, kalau namanya konsep. Tapi berbicara tentang harajaon ni Naibata, berbicara tentang kerajaan Allah yang sudah dekat adalah sebuah fakta, realita yang harus diterima. Sehingga ini bukan sebuah ancaman, ini bukan sebuah cara untuk menakut-nakuti umat Tuhan, tapi ini merupakan justru kehidupan itu sendiri. Anggo lang marubah hita, hamatean ma kan? Anggo lang marubah hita, haganupan na lang madear ai membawa kita, menjerumuskan kita kepada kemusnahan dan kebinasaan. Makanya paingat, pertobatan itu sangat dekat dengan kehidupan yang namanya kerajaan Allah itu tadi. Kerajaan Allah sudah dekat, bertobatlah. Sedekat apa sih, Bapa Inang hasoman? Sedekat hembusan napas kita yang kita tarikkan setiap waktu. Itu kerajaan Allah. Sedekat apa kerajaan Allah itu? Sedekat denyut nadi yang terus berdetak di dalam nadi kita ini. Artinya sangat dekat dalam artian ketika kita melihat dan merasakan terang Tuhan dan mengalami perubahan dan pertobatan, ijai ma harajaon ni Naibata ai. Makanya tidak ada pintu bagi orang-orang yang masih menggenggam kegelapan. Ijai pe uhur subil. Kadang overthinking, Inang, saking banyaknya pergumulan kita, Inang, bahat tu pikiran, kuatir itu lebih mendominasi. Martonggo pe ra ma asal martonggo. Halani papikir tuge, kan ganup ipikiri hita, apakon niombah ni halak an pe ipikiri hita. Lang pitah bagianta ipikiri hita, ima saking terlalu overthinking. Itu pun bisa membuat kita jatuh ke dalam dosa ketika kita melupakan Tuhan dan bersandar pada kekuatan kita. Paubah ham ma uhurmu Bapa, paubah ham ma uhurmu Inang, kan ai do nini kan. Jadi bagaimana kita melihat, bagaimana kita memaknai bertobatlah, pertobatan itu bukan sebuah ancaman ataupun hanya sekedar pengumuman, tapi sebuah arahan untuk kita mampu menikmati kehidupan yang sejati. Pada saat kita masuk kepada pintu itu nanti, tentu tidak ada hal yang menghalangi karena kita hidup di dalam anugerah Tuhan. Bapa Inang na niharganan ni Jesus Kristus, bagaimana pertobatan itu adalah tindakan berbalik dari perbuatan yang gelap menjadi terang, kan ai do? Nongkan ai uhur subil jadi orang yang berlapang hati untuk menerima orang lain dengan tulus. Dari yang tadinya penuh dengan kesombongan, dia punya sikap yang penuh dengan kerendahan hati. Dari yang tadinya gampang overthinking tadi, Inang, dengan segala cara berpikir yang mungkin penuh dengan pergumulan, dia akan berubah dengan kedamaian dan ketenangan karena dia punya haondosan pergumulan itu. Ai ma Naibata kan? Jadi setiap kita bergerak dan digerakkan oleh kehidupan yang disertai Tuhan, itu adalah iman yang harus kita terus pegang ibagas haporsayaonta ai sandiri. Jadi Bapa Inang na niharganan ni Jesus Kristus, bagaimana juga Johannes Pembaptis pabotohkon bahasa pertobatan itu adalah ruang bagi kita untuk bertemu dengan kehidupan yang baru di dalam Kristus. Bapa Inang hasoman na niharganan ni Jesus Kristus, ketika Yohanes Pembaptis membaptis dalam makna pertobatan, ijai adalah bukti bahwa seseorang mau bersedia berubah dari kehidupan yang lama dan kepada yang baru, berhenti di perbuatan yang mendatangkan amarah Tuhan, dan berkomitmen untuk memperbaiki tingkahnya yang lama masuk kepada gaya hidup, style life yang disukai Tuhan. Dan kemudian itu harus dibarengi oleh buah nongkan nini tona teni. Taridah do buah ni ai. Halani memang dia terus digerakkan oleh komitmen ai nongkan ai. Dia punya kekuatan hati untuk mangkorjahon harosuh ni Tuhan ibani pargoluhonni. Karena pada masanya nanti, sobut nongkan ai berbicara tentang pengayakan gandum. Kalau inang, aha do goranni ai, menampi beras, ataupun kalau di zaman ini, zaman disuratkon nats on, mereka pakai bahan makan pokoknya itu gandum. Kalau menampi kan yang lapung ai pasti habang, tinggallah yang bernas. Yang bernas ini katanya dimasukkan ke lumbung, ke lambung, ke lambung kalau udah dimasak ya, ke lumbung ya. Yang tadi habung ai nongkan ai akan dibakar, kan nggak bermanfaat kan inang? Lang bermanfaat be ai. Nah, ternyata seperti itu. Ketika orang tidak mengalami pertobatan yang sejati di dalam Tuhan, dia akan mengalami seperti itu. Dibuang dan dibakar, dibinasakan. Atau seperti ibaratkan nongkan ai, seperti, aha do isobut, kapak yang sudah tersedia pada akar. Ibaratkan sebuah pohon anggur, petani akan bersabar menanti buahnya. Anggo lang berbuah, pada akhirnya itu pohon akan ditebang sampai ke akar-akarnya. Karena nggak berbuah untuk apa? Lang bermanfaat kan, buah ni ai do na porlu kan? Jadi seperti itu juga kehidupan kita tanpa pertobatan, tanpa hidup dalam anugerah Tuhan. Tentu kita akan binasa di dalam penghukuman itu. Tuhan sabar memberikan kesempatan, dan kesempatan itu adalah pengharapan bagi kita untuk terus hidup bertumbuh sesuai dengan keinginan dan kehendak Tuhan. Bapa inang na nihargana ni Jesus Kristus, jadi nongkan ai memisahkan gandum dari sekam itu bukan gambaran kegelapan, tapi itulah gambaran harapan di dalam Tuhan yang ingin memisahkan yang palsu sama yang sejati nai. Setiap hal, setiap orang mempunyai yang namanya potensi rohani, mempunyai yang namanya potensi ilahi yang mungkin terkubur karena dosa. Makanya lapisan-lapisan dosa ai ra do halani hita kompromi dengan hal-hal yang kita anggap wajar. Inormalisasi ge na jahat. Ah, masih begininya, masih ada lah, masih aman gitu. Ada standar-standar dosa itu kan. Pas somal-somal, anggo manggosip-manggosip sahali-sahali lang pala mahua nini, padahal jadi ratu gosip. Ah, lang pala mahua pori misalni, gatih-gatih. Oh, biasa itu ya kalau bapak sama inang ada perdebatan-perdebatan, tapi perdebatan-perdebatan yang memicu amarah nai ge. Ra do sonai, nah, nahan nasiam inang. Perdebatan memicu amarah, jadi tidak nemu titik temu gitu. Parsahapan-parsahapan yang justru menimbulkan pertikaian, lang mamboan hadamian tongah-tongah rumah tangga. Ah, somal do sonai. Kita normalisasi bahwa biasa suami istri itu biasa dalam perdebatan-perdebatan itu warna-warni rumah tangga nini. Tapi ternyata itu bisa menyimpan luka misalnya bagi inang ataupun bisa menyimpan kegundahan dan ketidaknyamanan bagi bapa. Ra do sonai kan? Itu pun ternyata perlu dibenahi di dalam kehidupan rumah tangga. Somal do sonai kan, isobut kalau bapak berbicara dalam sehari itu 15.000 kata. Kalau inang, dua hali lopit, 30.000 kata. Tapi nggak sadar nasiam bapa, masih boi 30.000 hata hita inang marsahap dalam sehari. Karena sahali padas bani bapa lang itangar maningon dua hali. Jadi dua hali lopit kan. Sahali holi padas bapa sonon, sonon, sonon. Lang itangar. Maningon jadi dua kali kan, kan? Dua kali kan jadi 15.000 menjadi 30.000. Sidea marsahap cukup 15.000, kita sudah 30.000. Ra do sonai kan, ketidaksepahaman yang sering dinormalisasi ge. Ujung-ujungni mungkin ketidaknyamanan di tengah-tengah rumah tangga, pertikaian di dalam rumah tangga. Ai pe penyebab-penyebab hal-hal yang boleh membuat kita terus-menerus tergerus oleh ketidakbahagiaan di dalam menjalani rumah tangga misalnya. Jadi Bapa Inang hasoman na nihargana ni Jesus Kristus, oh ternyata peringatan ataupun yang namanya apa yang digaungkan oleh seorang Yohanes Pembaptis mengingatkan kita untuk bertobat. berubah sekarang di saat ini, kini. Lang menunda-nunda be. Kalau menunda-nunda masih ada hari besok. Saya juga dulu waktu SMP perasaannya masih kecil kok. Tiba-tiba udah gede, perasaannya banyak ge cara-cara kita menjadikan alasan untuk kita tidak berubah, nai ge. Masih SMP, masih SMA, masih kecil, dob ni, dob masuk masa bekerja terlalu sibuk saya, saya nggak sempat nih untuk memikirkan pertobatan, perubahan ataupun karunia Tuhan itu. Dob konsi marhorja nongkan ai, dob konsi marumah tangga, ah, banyak persoalan-persoalan tengah-tengah rumah tangga, mikirkan anak, mikirkan istri, mikirkan suami. Selalu ada alasan untuk kita tidak mendengarkan kebenaran firman Tuhan untuk namanya pertobatan itu. Kan ai do, alasan-alasan yang bisa-bisa saja kita buat-buat, tapi ternyata pertobatan itu harus saat ini, Bapa. Saat ini, Inang, saat ini hasoman na maposo. Ase marhiteihon ai ganupan, jumpahan hita ma pemaknaan, penghayatan akan Advent yang sejati. Advent kedua kan, penantian akan bayi mungil yang lahir itu, yang kita nantikan tetapi sudah kita terima, bagaimana kita menghayati kesempatan penuh rahmat untuk membaharui komitmen kita di dalam memaknai akan janji Tuhan. Bagaimana kita semakin mengalami dan memaknai tentang anugerah Tuhan di dalam kehidupan kita. Yohanes Pembaptis mengarahkan umat yang berbondong-bondong itu untuk bertobat dan dibaptis, memberi diri dibaptis. Kemudian Kristus di dalam masa kekristenan kita membaptis kita dalam roh dan api. Api tidak melulu untuk menghanguskan dan membakar. Kalaupun menghanguskan dan membakar, yang dihanguskan adalah penghalang-penghalang kita untuk datang kepada Tuhan. Api tidak melulu untuk menghancurkan, tetapi memurnikan. Memurnikan iman kita yang terus-menerus dibenahi, dibentuk untuk sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Kita sudah ditenggelamkan di dalam kematian dan kebangkitan Kristus, sehingga kita beroleh kasih karunia keselamatan. Itu anugerah yang gak bisa dibeli dengan apapun selain dengan keimanan kita yang terus-menerus konsisten kita pegang dan semakin teguh mengikuti apa yang Tuhan mau dalam perjalanan kehidupan kita. Jadi Bapa Inang na niharganan Jesus Kristus, sahali nari, pertobatan adalah tidak hanya sekedar menyesali, menangisi, tapi juga ada perubahan di dalam kehidupan kita. Dari arah yang egois menjadi hidup dalam kepedulian. Dari arah yang gelap masuk ke dalam terang Kristus. Dari kebiasaan dan pola lama hidup yang tidak baik berubah menjadi orang-orang yang sungguh-sungguh terus-menerus mencari Tuhan. Momen Advent kedua, teringat hubani saudara-saudari kita yang terkena bencana ya. Lang huboto nasiam, anggo manonggor media sosial diri yang ada hanya pedih ya. Sakit hati kita melihatnya. Orang-orang yang kehilangan bayi-bayi yang ditemukan sudah tidak bernyawa, satu keluarga yang tidak punya, sudah meninggal ya, bahkan banyak kampung-kampung sudah hilang, ditimbun oleh longsor. Tidak ada lagi satu kampung itu. Bahkan saya baca ada satu kampung namanya Garoga. 70% masyarakatnya meninggal dunia, 30% hilang. Kampung itu sudah tinggal nama. Tidak ada lagi apa-apa yang bisa dipertahankan. Karena apa? Kehidupan ini memang begitu sadis ya. Orang-orang bengis yang hanya memikirkan dirinya sendiri. Sangat menyedihkan sekali. Tapi ibagas Advent na paduahon on, bagaimana kita memberi hati kita untuk boleh bersaat teduh, bagaimana kita menjauh dari hiruk pikuknya kehidupan yang begitu menyita pikiran untuk memaknai perjalanan kehidupan kita dalam iman, sekaligus mendoakan orang-orang yang dalam pergumulan itu. Sekaligus juga mendoakan orang-orang yang bertanggung jawab harusnya dalam segala kondisi itu. Jadi ai do ternyata pemaknaan kita di dalam iman kita tene. Kita tidak hanya sekedar ai kasihan tanpa ada perbuatan juga kan. Porsaya hanami mungkin Resort Cikoko sudah melakukan penggalangan ya Bapak Porhanger ya, untuk memperhatikan bagian kecil yang bisa kita lakukan. Lang halani bahat ni kan. Kita memberi bukan atas dasar kemapanan, tapi atas dasar kepedulian yang tinggi. Kasih yang sudah kita terima dari Tuhan itu yang harusnya terus kita pakai untuk mengalirkan, menyalurkan berkat-berkat yang ada. Hataridahan buah nongkan ai. Supaya pertobatan buah nyata dalam kehidupan kita. Ra do halani lang au na mangahapkon ai, lang pala sai hupardiatahon sidea na sonai ai. Karena aku tidak merasakan, tidak pernah merasakan, dan aku tidak mau tahu. Lang sonai tene cara berpikir kekristenan, tidak seperti itu. Tapi bagaimana kita diasah untuk terus peduli, untuk terus mengasihi, untuk terus mencintai, sebagaimana Tuhan Yesus sudah mencintai dan mengasihi kita. Buah pertobatan biarlah terlihat dari tindakan kita, perubahan hidup kita yang terus-menerus terjadi di sepanjang kehidupan kita. Bapa inang hasoman na niharganan ni Jesus Kristus, selamat menikmati perubahan itu, selamat menikmati kasih karunia Tuhan, dan selamat menikmati betapa indahnya hidup terus bergantung kepada Tuhan. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Bapa paridop ni uhur, tarima kasih sombah nami hu lobe-lobemu, halani idop ni uhurmu do na totap marmudu-mudu pargulon nami das hubani panorang sadari on. Hatamu na mapansing in paingatkon hanami betapa berharganya kehidupan kami di dalam Engkau, yang selalu memberikan kesempatan untuk marhamubaon ni uhur. Di saat kami bertobat, di saat itu ada kehidupan yang baru, kerajaan Allah yang sangat dekat itu menyatu dalam kehidupan kami. Biarlah kami menjadi petobat-petobat sejati, tidak hanya melihat musim di saat-saat tertentu saja. Kami mau memperlihatkan kebaikan hidup, tetapi di sepanjang kehidupan kami, kami mau memegang kebenaran firman Tuhan. Buah humbani haluahon na dob ijalo hanami. Biarlah kami tidak hidup di dalam kepalsuan. Mungkin di antara kami sesama manusia kami bisa menyembunyikan aib-aib dosa kami, tetapi tidak di hadapan Tuhan. Engkau melihat kedalaman hati kami, Engkau melihat setiap gerak-gerik langkah hidup kami. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan-Mu. Ajar kami, Tuhan, untuk berubah, untuk benar-benar melihat bahwa kami harus menjadi umat yang takut akan Engkau. Karena Engkau telah memberikan karunia yang luar biasa bagi kami. Berkati, Tuhan, haganupan hanami, kuria-Mu, tarlobih na adong i GKPS Sijantung on, bapa inang hasoman na maposo, anak-anak sekolah minggu, biar kami terus-menerus hidup di dalam perubahan yang sungguh-sungguh. Martonggo hanami, Tuhan, hubani kuria-Mu na ibagas parnaboritan, ai ma Inang Lukertina boru Girsang, Inang Luyana boru Damanik, Inang Deminar Tanjung, Bapa Kumpul Karo-Karo, Bapa Sintua Jan Riswan R. Simanjorang, Sintua Marwina Purba, Bapa Asi Ben Sinaga, Syamasro Mauli Batubara, Epelio David Sijabat, niombah ni Bapa Raymond Sijabat, na sanggah irawat i Rumah Sakit Harapan Bunda. Porsaya hanami, Tuhan, tubuh kami ini adalah milik Tuhan. Engkau mengerti seluruh seluk-beluk tubuh yang Engkau ciptakan. Biarlah Tuhan menopang, menatang tangan-Mu yang kuat itu untuk menyembuhkan, memberikan pemulihan, memberikan kekuatan, peneguhan iman, sehingga lewat penghiburan yang daripada Tuhan, obat yang unggul, obat yang baik adalah hati yang gembira. Biarlah kegembiraan yang daripada Tuhan mendorong mereka untuk berpulih dan sembuh. Kami berdoa juga, Tuhan, untuk Ami Saragi. Biarlah Tuhan juga menopang kehidupan anak ini, ase boi ia, Tuhan, lebih mandiri. harapan ni orang tuani, gen do boi hundul, gen do boi marsahap. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Biarlah pengharapan itu memotivasi mereka untuk terus bersemangat memberi yang terbaik bagi Ami. Dan kami percaya Tuhan punya rencana yang indah, yang luar biasa, yang kadang kami tidak paham secara hajolmaon, tapi Tuhan mengerti. Dan kami percaya rencana Tuhan tak pernah gagal. Begitu juga untuk Andre Tondang. Ham do na mambotoh sonaha situasi Andre Tondang, sonai homa ni orang tuani. Bere Ham hasabaron, ronsi totap ma Ham mambere hasehaton bani sidea. Terlebih Andre, Tuhan, pangarapan ni orang tuani, tambah ma tongon bijak pakon lebih mandiri. Tuhan berkarya atas Andre Tondang, sehingga dia semakin dapat lebih memahami apa-apa yang perlu dan patut dia lakukan dengan cara Tuhan yang ajaib. Bapa, paridop ni uhur, martonggo hanami homa hubani haganupan orang tua nami di usia bahagia, usia lansia. Kami percaya Tuhan selalu menopang, menatang kehidupan ni sidea. Bani masa tua mereka, mereka tetap dalam ucapan syukur, dalam perlindungan Tuhan, dalam kesehatan. Biarlah mereka selalu diberkati dalam apa pun pekerjaan-pekerjaan, aktivitas yang mereka lakukan di masa tua mereka. Biarlah mereka merasakan bahwa kehadiran mereka di tengah-tengah keluarga masih sangat dibutuhkan, mambere podah, nasehat hubani haganupan ginompar ni sidea. Biarlah setiap anak mengerti perasaan orang tua. Kami tahu, Tuhan, semakin lanjut usia, mungkin semakin sensitif dan gampang tersinggung. Biarlah kami yang muda-muda dapat lebih mengerti untuk menjaga perasaan orang tua kami. Sehatkan mereka, Tuhan, sukacitakan hati mereka. Hiburkan mereka lewat firman Tuhan, lewat persekutuan-persekutuan yang mereka ikuti. Itu boleh menjadi berkat atas kehidupan mereka. Sonai homa ni, Tuhan, martonggo hanami hubani anak-anak atau pe niombah ni kuria-Mu na dalam pendidikan. Biarlah mereka berjalan di dalam takut akan Tuhan, di dalam kesehatan, pertumbuhan yang baik, semangat belajar yang baik, motivasi belajar yang baik. Biarlah anak-anak Tuhan, anak-anak yang berprestasi, kebanggaan hati orang tua, kebanggaan hati kami semua. Jadi anak-anak yang selalu mengandalkan Engkau. Sonai homa ni pemuda, pemudi, na maposo, yang sedang mencari kerja maupun jodoh. Kami percaya, Tuhan, mereka anak-anak yang memiliki skill, keterampilan yang mereka punya. Biar Engkau berkati dan memberikan petunjuk jalan, ase boi sidea marhorja sesuai kemampuan ni sidea. Boi iluangkon ni sidea panorang ni sidea, kemampuan ni sidea lewat pekerjaan mereka yang membuahkan hasil, yang membuat mereka mandiri, membuat mereka bersemangat. Pasu-pasu Ham sidea, Tuhan, patuduh Ham dalan bani horja yang patut mereka kerjakan sesuai dengan kehendak Tuhan, sesuai dengan kemampuan mereka. Sonai homa ni sidea yang masih mencari pasangan hidup. Kami percaya, Tuhan, waktu Tuhan yang terbaik. Kami tidak perlu ragu dan takut dengan kuasa Tuhan. Biar kami serahkan semua anak-anak ini, na maposo yang sedang mencari jodoh, dengan kehendak Tuhan, mereka bertemu dengan pasangan-pasangan yang mencintai Tuhan, membangun rumah tangga kelak, rumah tangga di mana Kristus sebagai nahkoda bagi mereka, dan kemudian mereka merasakan sukacita dalam hidup bersama sebagai suami istri nantinya. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat Tuhan yang berulang tahun sepanjang tanggal 1 sampai 7 Desember. Arga Putra, Sintua Asmadi Putra Saragi, Bapak Beni Hotman Sinaga, Christine Alfa Aulia Nainggolan, Daniel Ricardo Purba, Inang Rosminta Purba, Inang Suryani Damanik, Teresia Grace Sinurat, Krista Abigail Purba, Johanna Olvin Nehemia Haloho, Jonathan Haposan Purba, Sianna Grisella boru Purba, Bapa Jemmy Karel Purba. Bertambah usia, bertambah berkat Tuhan. Bertambah usia, bertambah hikmat daripada Tuhan. Perlindungan-Mu yang aman, penjagaan-Mu yang luar biasa atas mereka. Biarlah juga mereka merasakan syukur yang luar biasa atas pertambahan usia ni sidea. Biarlah mereka selalu hidup di dalam takut akan Tuhan. Berkati, Tuhan, dalam berkat-berkat-Mu itu, biarlah Tuhan memperhitungkan setiap apa pun yang mereka sedang upayakan, usahakan. Berkenanlah untuk mendengarkan dan menjawab setiap seruan dan doa-doa mereka. Kami juga berdoa untuk keluarga yang berulang tahun pernikahan, keluarga Bapa Boike Nahampun, Inang Sintua Bennauli Tondang. Biarlah Tuhan yang memberkati keluarga ini, seia sehati di dalam rumah tangga mereka, seia sekata di dalam perjalanan kehidupan mereka. Biarlah mereka tetap menjadi garam dan terang, menunjukkan mereka keluarga yang diberkati karena mereka takut dan mengandalkan Tuhan. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk Natal seksi na maposo saresort Cikoko. Na maposo generasi emas, generasi kini dan masa depan gereja. Biarlah Tuhan memberkati rangkaian acara ibadah dan perayaan Natal seksi na maposo ini. Biar mereka merasakan hadirat Tuhan, kuasa Tuhan bekerja melalui kehidupan mereka, sehingga mereka, Tuhan, boleh menjadi anak-anak yang unggul, anak-anak yang takut akan Tuhan, anak-anak yang diberkati luar biasa. Na maposo yang boleh menjadi contoh dan teladan bagi generasi yang lain. Bapa paridop ni uhur, mangelek hanami marhiteihon Natal na sihol iadongkon ni sidea ai, biarlah kesederhanaan Kristus yang lahir di tengah-tengah dunia, namun berdampak keajaiban nyata juga di atas kehidupan na maposo yang ada di Resort Cikoko ini. Tuhan gerakkan, arahkan hati na maposo untuk mau hadir dalam perayaan dan ibadah Natal nantinya, sehingga semua dapat merasakan kasih Tuhan lewat ibadah Natal nantinya. Tarima kasih Tuhan, ondos hu Bamu ma panorang nami on. Pitah ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na hunja hubennami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur banggal, hasangapon ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu ronsi sadokah ni dokahni. Halani haganup dear ni layakMu na dob ondos bannami das hubani panorang on. Ojur Ham ma hanami haganup, ase tongtong ipasirsir hanami dirinami managam parroh ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, na paduahalihon hu dunia on. Suruh Ham ma TonduyMu mangajari mangkasomani, janah mampargogoi hanami laho mangkagoluhkon hataMu na mapansing in, ase tongtong ibagas hasintongan pakon hapansingon goluhnami. Balosi Ham ma tonggo pakon elek-eleknami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen. Amin. Horas ma hubanta haganupan, Syalom. Syalom. Tarpuji ma Tuhan, ibadahta Advent na paduahon, boi mardalan ibagas na dear. Bani hita haganupan, tahun 2025, tongkin nari bois ma tahun on tene. Singat-singat hubani hita haganupan, adong do kewajibanta sebagai anggota huria, contohni kewajiban seksi inang, kewajiban seksi bapa, dob ai homa adong dope janji iman, na hurang lobih 10 juta nari lape masuk. Adong homa lang kewajiban, tetapi tanggung jawabta haganupan bani kas BDS-ta. Arap uhurnami tahun on, pasu-pasu Tuhan hita haganupan, boi dear iondoskon hita hubani bendahara jemaatta tene, sonai homa marhite bendahara-bendahara sektor. Na mangihut hubani hita haganupan, cuaca bani panorang on, sipata udan doras, ada kemungkinan cuaca ekstrim nini homa. Tontu singat-singat do on hubani hita haganupan, ase jaga hita ma kesehatanta, terlebih bani na mangunjungi tahun, Natal, tahun baru, padat acaranta. Jadi hubani hita, jaga hita kesehatanta haganupan. Domu hubani pembangunan gedung sekolah minggu, minggu-minggu on mulai ma adong acara songon na mambahen menggali lubang untuk pondasi. Hubani hita haganupan, agak bagas do lubang na sihol ibahen, hurang lobih 1,5 meter. Ase hubani keluarga na marniombah na etek, ase perhatihon sebelah kananta on, ase ulang marguro-guro ijai tene. Sonai homa hubani hita orang tua, tontu halani tanoh do holi ai, licin dan segala macam, ase hati-hati hita anggo lewat bani proyek na sihol ibahen hita. Jadi tarima kasih ma hubani hita haganupan, sonai homa hubani majelis, calon sintua, calon syamas, bani tim multimedia, audio, bani nasiam seksi inang pakon inang boru Hasibuan, sonai homa hubani pandita nami. Horas hubani hita haganupan. Di hu lobei ma hita, ase isalami hurianta. Adong perubahan otik tene untuk galangan ietong i lobei. Jadi hubani hita majelis, ingananta i pudi. Shalom untuk inang, semua seksi inang, kita jangan langsung pulang ya, kita latihan persiapan untuk Natal.